Ndiyabulisa kumoya engcwele umnikazi webandla. Ndiyabulisa kutata, ndibulisa utata umfundisi, ndibulisa bonke otata, ndibulisa omama, bantu abatsha, i-teenagers nge-Sunday school egameni likaYesu, amen. Igama lam ndinguSinazo Msindisiwe. uYesu uyayithanda impilo yami kakhulu. Undithandile uYesu, ndiselapha ezantsi emhlabeni ndingamthandanga mna. Haleluya. Ndivela ke ngapha e-Eastern Cape eGcuwa egameni likaYesu waseNazaretha. Silapha kule nkonzo yanamhlanje, kule service yanamhlanje ebalulekileyo ukuze sizokwenza umsebenzi kaThixo. Haleluya. Inento ehlala ihlele enhlizweni yami. Every day xa ngene enkonzweni ndiye ndiyazi into bangabana kunenjob endiyibekelweyo nguThixo. Haleluya. Andiyanga nje ukuze ngcibe kakuhle ndibheke enkonzweni, kodwa kunomsebenzi kufanele uba ndiyawenza ngemini leyo yanamhlanje. Haleluya. So namhlanje xa silapha kule nkonzo, sikule service yanamhlanje, i-conference yona ibiqala izolo, kodwa namhlanje noba siqhubeleka ne-service sibheka phambili, kodwa kusafuneka ukuthi samkelwe. Haleluya. Ukuze nomnye nobuya ngena namhlanje uyaqala ukudibana nathi, kodwa uzibone wamkelekile
phakathi kwakho. Haleluya. Thetha ngabana kushunyayelwa lo mazwi enhlizweni yami ndaphakanyelwa ngexesha uyasobethelelwa emnqamlezweni. Haleluya. Uyawayithetha uyasomazwi athi ndinxaniwe. Haleluya. Ngexesha uyaswathi ndinxaniwe wayebona kakuhle into mangabana kusenomsebenzi ekufanele ukuze ugqibezele okanye ugqibe. Haleluya. So nathi namhlanje njengoba sinikeza unxano sinikezela ukuze sisebenze ngolunxano. Haleluya. Into abalulekileyo ukuthi ubani nobani enhlizweni yakhe asicelele ukuthi uzosebenza kule ndawo. Haleluya. Noba sizokwamkelwa kodwa emveni koba samkelwe sibheka phambili siyasebenza ngoba sisemsebenzini. Haleluya. Siqashiwe njengoba silapha sisemsebenzini sizoklokha ngoku ukuze sizokwenza umsebenzi. Haleluya. Kuyababuhlungu-ke into mangabana ungasebenzi seluklokhile uthi ukhona ngaphakathi emsebenzini. Ngoba kusenemini apha kufuneka siholisiwe sizofumana umvuzo wokusebenza kwethu. Kuzobonakala ngaloo mini ukuthi besiklokha nje emsebenzini kodwa singasebenzi. Haleluya. Sifana nje nabantu abayenje emsebenzini kodwa siwenzanga umsebenzi. Owona msebenzi ofunwa nguThixo kulona esikuwo namhlanje. Siphakame simeni ngenyawo. Cela siphakamisele usisi Eza esizokwamkela indwendwe egameni likaYesu waseNazaretha. Uthathe ithuba ke ngibulisa uTata uMpostile, ngibulisa uTata umfundisi, ngibulisa umama umfundisi, otata, omama nabantu abatsha, Sunday school, teenagers ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Luthethayo ke igama lakhe nguEza, ifani yakhe nguMaki. Kuhle nokhulu ke ubana ngabandisindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu ke uYesu Kristu oyinceda impilo yami. Ndisuka ngapha Eastern Cape, ndizalwa kwidolophu yaseNgqeleni.
Namhlanje ke sizofumana izwi lenkosi pha kwincwadi kaSamuel oqala chapter number 7 verse number 12. Samuel wokuqala chapter number 7 verse number 12. Inhloko ndaba apha ithi uSamueli engumgwebi kwaSirayeli. Verse number 12. uSamueli wathabatha ilitshe walimisa phakathi kweMizpa neShen, wathi igama lalo yiEbenezere. Wathi kude kwaba lapha uYehova esinceda. 13. Athotywa ke amaSirayeli akabasaphinda eze emdeni wakwaSirayeli, sachasana namafilisti isandla sikaYehova yonke imihla kaSamueli. 14. Yabuyiselwa kumaSirayeli imizi leyo ababeyithimbile amafilisti kumaSirayeli, ithabathela eEkroni yesa eGati nemida yayo ayihlangula amaSirayeli esandleni samafilisti. Laxola ke phakathi kwamaSirayeli nama-Amori. Babongcwele babona amandla wonke abegama kaYesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wam onamandla, lizwi lakho Nkosi linamandla, liphilile Nkosi, thetha ngalo nanamhlanje. Simamele Nkosi uYesu ukuthetha kwakho, ncede ke Nkosi nanamhlanje selemile, thetha inhliziyo yakho uNkulunkulu wam onamandla wonke, thetha Nkosi okusuka kuwe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Uthembekile ke Nkosi ezintweni zonke, uthembekile emihleni yonke. Ndiyabulela ke Nkosi, thetha nanamhlanje egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Nanamhlanje ke siyeva njena izwi lencwadi yeBhayibhile apha kule ncwadi kaSamueli. Incwadi kaSamueli apha siva njena into yobana ngaba uSamueli wathabatha ilitye walimisa phakathi kweMizpa neShen, wathi igama laloo ndawo yiEbenezera. Wathi kuba uYesu kude kwalapha esinceda. Nanamhlanje ke silapha namhlanje, kodwa ke nanamhlanje into endiphakamelayo into yobana ngaba masisiva njena udaba lwamaSirayeli usukela njena kwiivesi ezingaphambili into yobana ngaba amaSirayeli aye phantsi kongcikivo, engcikivwa ngamafilisti, ehleli nje kabuhlungu. Kodwa ke amaSirayeli aye ahlala amcenga uYesu ubana ngaba makabancede. Babehleli kabuhlungu ke amaSirayeli, amafilisti ethathe ethimbe ikeya. Kodwa ke ngokunana kwafumaniseka into yobana ngaba ikeya iyabuyela kumaSirayeli. AmaSirayeli njena ancedwa nguYesu. uYesu wabathwala endleleni, kungekho nto ilula, kungekho nto imnandi, kunzima ezimpilweni zawo. Kodwa ke uYesu wabanceda, wabathwala indlela yonke. Nanamhlanje ke into endiphakamelayo
into yobana ngaba namhlanje silapha ezimpilweni zethu zikhona izinto esigqithe kuzo kodwa ke uYesu yena uye wangumncedi wempilo zethu ude wasithwala kwade kwalapha okwethembekile imihla yonke namhlanje usathembekile namhlanje usathembekile kwaye usithwele ingangaqhubeleka ke esithwala imihla yonke banobani ngasikangane nento enhlizweni yakubana Yesu uncede hlala njalo uncede impilo yami hlala njalo undilondoloze esandleni sakho ngoba akho apho singaya khona ngaphandle kokuhlala uYesu ngoba uYesu nguye osipha amandla okuqhubeka endleleni namhlanje ke sikhona ekuseni ingasi kuba nobana nganenhliziyo ethi Yesu ncede mangihlale kuwe qhubeleka undinceda ngamaxesha wonke haleluya nami bengizokunikeza inkomo Wena sengithi wami hlala nami Jesu hlala nami nishenile umoya wami
Kude kwaba lapha uThixo esahamba nathi. Uyabona xa kuthethwa namazwi phezu kwempilo yomzalwane imnikeza isibindi lonto ukuthi qhubeka bheka phambili ngoba kukhona bebe phambi kwakho abayihambile ivangeli phambi kwakho bayiphila ivangeli phambi kwakho kodwa amazwi abasawathethileyo basathe kuthe kwalapho uThixo nathi. uDavide xa ngabona ethetha uthi ndakhe ndangumntwana kwakuthi mdala kodwa inye kuphela into engazange ndayibona kuThixo andizange ndambona lahla ilungisa. Kuthe kwaba lapha uThixo esenathi eBheneza kwakuxa ngabana sizothandaza sizongena kulo mthandazo wakuthandazela abantu bakaThixo kodwa singena siphethe isibindi sithi kuthe kwalapha noma sizawungena ndaweni sizawungena apho kungakhelwa khona sizawungena emikhathini sizawungena phansi kwamanzi kodwa singena siphethe igunya elithi kuthe kwalapha enathi akasoze silahle ngalo mzuzu. Hallelujah. Sizongena ngoku apho sibheka khona sibheke emthandazweni sizothandaza ngenxa yabantu bakaThixo. Hallelujah. Kodwa njengoba sizothandaza njena sizongena siphethe into eyodwa. Uthe kwalapha uThixo nathi ngaphambi kokuba sibheke kulo mthandazo serious kakhulu umthandazo esawungena kuwo. Sizongena kumthandazo we-hour of prayer. Xa ngabana sithandaza lo mthandazo singena ebungozini simaphambi kwentolo zikaSathana sizijongile asiphephi kodwa sithembele ngebulletproof enguYesu ukuthi noma uSathane uyadubula kodwa uzawufika sombathisiwe ngoba sinebulletproof esayinikwe ezulwini. Hallelujah. Xa sithandaza lo mthandazo sithandazela bonke nabafundisi uthwesa abanye apha ezantsi emhlabeni sibakhupha emkhathini esibhakabhakeni singena kusithwa kungenwa ngokongene khona kaphuma kodwa singena siphethe igama likaYesu. Cela nje kancinci bazalwane ngaphambi koba siye kulo mthandazo cela khe nikezele inkozo kancinci utata kunomyalezo omncinci njena ongazuphazamisa lento esikuyo asizicimi. Sekushiwo ke bazalwane kathanda izothi qhwinje noba yi-12 minutes 12 minutes ayontwana incini ayonto incinci 12 minutes i-12 minutes incinci kakhulu zothi qhwinje sogqiba siphakamise umzalwane wethu ozawusingenisa kulo mthandazo. Haleluya. Kunezinto ngamanye amaxesha bese ngishilo ngakanditsho umzalwane lo ngibulisa moya ngcwele egameni likaJesu. Kunezinto njena ezifanele njengoba sizothandaza kunezinto esizithandazelayo esingaziboniyo nesizibonayo. Keman class esizbonayo nesingaziboniyo ekudingeka into yokuba sithi sisiya ngamanye amaxesha emthandazweni sibe sisiyela nento esiyazi siyazi thina asinawo asili thina nabantu silwa noSathana. Haleluya. Siyazi yonke into eplanwayo iplanwa nguSathana. Amen. Haleluya. Kune umyalezo ojikelezayo kulamakhasi onxibelelwano. Kulamakhasi sithatha ngamakhasi onxibelelwano sithatha ku-social media. So kunomyalezo nje ojikelezayo. Lo myalezo lona ulumkisa abantu base-South Africa. Abantu baphi? Abantu base-South Africa, but thina sithandazela eSouth Africa sithandazela ihlabathi lonke. Haleluya. But kulo myalezo nje singatsho ukuthi mhlawumbe umyalezo esiwunikwa
esiphiwe nguThixo into okubana masilumke okanye masinga relax thina makholwa. Hallelujah, hallelujah. Ake senje ekhambeni lenkosi Yesu. Thina seriously ngimele umyalezo. Amen. Ngimele umyalezo. Jesus. Ngimele umyalezo ne. Ngimele umyalezo ne. Funeke uyazi ke nomyalezo njengoba uzowumamela ufumanise lokuba yinhlungu kanti yinhlungu ke ngoku the most masithi the more plan okanye the more uThixo plan into ayiplanayo the more noSathana naye echitha into eplanwa nguThixo. Amen. Hallelujah. Uyabona njengoba ngoku na eSouth Africa ixokozela ubhizi abantu bathi kwabanye abantu nina ningayoba lapha eSouth Africa godukani mkani apha noSathana thina sifuna ukulungisa ilizwe lethu ningekho apha ngaphakathi. Hallelujah. So noSathana naye uyaplana kwelakhe icala into okubana njengoba kusenzeka lento njena mina ngizawuyenza kanjani ndimSathana ize kube nabantu endibazuzayo. Ngoba injongo yakhe uSathana ngalo lonke ixesha unento afuna ukuyisusa. Amen. Hallelujah. And uSathana xa efuna uzuza mna azuze nawe. Hallelujah. Ufuna umuntu kaThixo. Ufuna umuntu kaThixo. And uyayazi uSathana into yokuba uThixo umxabisile umuntu, ubalulekile umuntu kuThixo. Hallelujah. So ke ngoku na ke nangu ke lo myalezo. Sanibonani phakathi wase South Africa. Ubabungcobo lo. Ngithi cha ake ngikhulume nani. La ngithole i-information izolo omunye umfundisi wangaphandle ukuthi kunetulo eliphuthumayo lokungena kwezibhamu eSouth Africa. Leli tulo liqondene nokuzo destroya abantu base South Africa. Kanjani na batargete ama-tavern ukuthi ebusuku la igcwala khona abantu bafike bazodubula. Angazi ke noma ibona laba sebeqalile ukudubula ngoba akakatholakali nathi sisafaka amadlebe ukuthi kwenzakalani. Amasonto bawatargetile kakhulu ebusuku ukuthi bafuna ukuthi bazodubula thina njengama South African ebusuku. Njengamanje inhlelo abanazo ilezi zokuthi baxoxisana nama local businesses abo. Usho ukuthi njengoba thina sibhizi nezitolo sihlezi nezitolo zabantu bokufika zonke lezi inhlelo zizokwenziwa khona so that uma kukhona okusolakalayo bavanishe endaweni bangaziwa ukuthi bakuphi. Basebenziseke ukuhida kulezi zitolo esikhuluma ngazo. Kunamasonto esikhuluma ngoba nakho la emasontweni baneyinhlelo zokusebenzisa amasonto abo ukuthi bangatholakali. Angazi lento ukuthi singayifikelelisa kanjani kuwo wonke umuntu eSouth Africa. Ebusuku singahambi ebusuku noma masambe ebusuku sibe careful. Bengicela bonke abanikazi bamabhizinisi like ama-tavern, amasonto, imlindelo makukhona umuntu oshonele ekhaya sibe more extra careful ekutheni wobani abasisurroundile ngoba iy'moto zabo bathi azinawo ama-number plate. Kusasaveywa ukuthi itulo lizokwenziwa kanjani. So ngiyacela kakhulu kini mphakathi wase South Africa kade khona manje sine disaster ye-COVID, manje sesoba ne-disaster ye-crime. Wonke umuntu wase South Africa manje akakatho ukuba more extra careful. Laba baye emathaveni ababe more extra careful, abaye emasontweni ababe more extra careful, emngcwaba ibe more extra careful ukuze singaluzi abantu ngobuningi babo. Leli tulo loli lenziwa
ukuthi kumele thina njenge-South Africa singabi nawo amabhizinisi amancane, especially emalokishini. Singabi nawo amabhizinisi ngoba bafuna ukwenza amabhizinisi emalokishini but babone ngathi akungeneki ngendlela abafuna ukungena ngayo. Now-ke sebedeployeni ukuthi bazokwazi ukuthi bayenze lento yenzeke. Ngiyacela ukuthi sonke thina ama-South Africans asibe careful kuma-business, ma-salon, kuyo yonke into. Njengamanje ngila mina eDuduza, eThema, eTsakane. Ngithe ngizocela ukuthi kubafundisi laba esinabo kwi-GCMR ke sibe nomhlangano ophuthumayo. Mhlambe ke ngike ngathi ngoba sinaso structure la eGoli, sizocela ukuthi babusithole nobabugantsheni okuyibona abaphethe lenhlangano la ke basibizele nawo labo somabhizinisi naseSoweto futhi ikhona lenhlansi ephuthumayo ngoba banama lokishi vela abanqume ukuqala kuwo. I-operation iyaqala nje maduze ngendlela asho ngayo. Wathi nezibhamu sikhona futhi eSouth Africa sebenazo zihleliwe, kunemhlangano manje eqhubekayo. Asiyazi ke noma iqhubeka uziphi indawo ejulileyo la iqhubeka khona, kodwa ngithi bafowethu asibe careful. South Africa i-under attack. ISouth Africa ifika la khona njengamanje sesihlezi ngokwesaba ezweni lethu. Ngiyaxolisa ukuthi lento ibhlungu and lento ithinta thina kakhulu befundisi. Kubhlungu sibonile Eastern Cape kuntwatshwa ingane 21. Siyabuka futhi kwezinye indawo koMaritzburg kuphi eGauteng kudutshulwa abantu. We don't know ukuthi lento iqhamuka. Now ke yaqhamuka umnyombo ukuthi kunobugebengu obuhleliwe obuhlelelwe izwe lonke ukuthi kuthathwe amabhizinisi lawa amancane ethu esiphila ngawo. Ngiyacela ukuthi ngoba ngikhona la eGauteng sicela ukuba nomhlangano lapha ngoLwesine ngo-1 eNkandla. Ngicabanga ukuthi le ndawo iseDuduza ngoba ngike ngakhuluma noBishop Stone. Iseduduza. Siyacela nabanikazi bamabhizinisi babe khona ngoba lento kufanele siqede manje njengoba iqala. Abantu bazo babe careful, abantu baqashe nama-security, nabantu nje abazobatholela ukuthi obani abangenayo. Nala ekuphuzwa khona akube more extra careful. Asifuni ukuluza imphefumulo eSouth Africa ngenxa yamabhizinisi. Nasemasontweni futhi abefundisi siyacela babe khona laphayana enkandla. Ukube ngiyazenzela bengizothi no nabafundisi baseSoweto siyacela babe khona ngo-1 o'clock. Khona indawo ekuthiwa isenkandla lapha ngithe Duduza eyisenta yeTsakane neThema neDuduza. Besicela ukuthi sibe khona ngo-1 nje, sothatha just 1 hour or 2 hours ngesikhuluma ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi abantu babe safe ebusuku. Uma kufanele kuphunywe kupatrolwe namaphoyisa uzomele aziswe ukuthi kunesimo esibhekana naso esifana nalolu hlobo ukuze singabi nenkinga. Angazi ukuthi ke singayihlela kanjani but ngiyacela ukuthi sonke ake sibe extra careful ebusuku. Yinto esheshayo, yinto ekhulunywayo, yinto ehlelwayo. Asazi ukuthi i-operation yakhona izoqala kanjani. Mhlawumbe okunye okungasilekelela ukuthi wonke amabhizinisi okufika emalokishini angeke abe nalabo abaqashisayo bekume konke ukuze singangeni kulesi simo esibhekana naso njengamanje. Mhlambe sikwazi ukuthi sisibheke sisibuke ngoba uma e-operator nathi ngapha siyakhuluma lento ingakhade isheshe yenzeke kakhulu. So angazi sohlela nani ke bafowethu wonke amalokishi. Ngiyacela ukuthi abe more extra careful kuney'nduna emalokishini ema-hostela emasontweni kunabefundisi. Ngiyacela abafundisi bami umuntu ongena esontweni, imoto engena nje egeyithini yesonto sekufanele sibe nama-ushers azoba khona ngaphandle
azokwazi ukusiletha awe ukusixwayisa ngaphakathi ukuthi kwenzakalani. Le challenge ayisuphela manje ngendlela asho ngayo, ngendlela angitshene ngayo ethuthumela ukuthi no, lento ubona ukuthi ngeke akwazi, umoya wakhe ngeke ukwazi ukukhululeka ukuthi unento ekhulunywayo ekanje, yena le angakwazi ukuthi angakwazi ukumelana nayo. Uma isiyenzeka azi ukuthi yenzeka, kwasefuna umuntu angakwazi ukukhuluma naye, lo yimi ke ubese mtshena ukuthi no, this thing needs to be stopped, noma kwenziwe indlela yokuthi bonke abantu bazi make ubezwa ukhulunywa mhlambe iplan yabo ngeke besakwazi ukuyi-execute, mhlambe futhi bazothuka, futhi mhlambe bazokwazi ukuthi bayi-hold back. Kodwa-ke namaphoyisa ey'ndaweni esihlala kuzo akaziswe, yize-ke phela sazi ukuthi amaphoyisa imvamisa awekho enough ukuthi asilekelele kulolu hambo. Sizoba nendlela-ke nathi kodwa to communicate with-ke iy'khulu zamaphoyisa, noma singazi ukuthi iy'tholakalaphi, noma singazi futhi ukuthi singancedeka kanjani. Kodwa nje uhlabeni niwulawule, thatha le message uyihlome eduze kwamabhizinisi ohlala kuwo, abefundisi abayi-coordinate lento, nomphakathi namakhosi asi-coordinate lento ukuthi thina njenge-South Africa ake sibe safe njengamanje ezweni lethu. And ake sisukumeni sonke-ke sibe nemhlangano khona abantu bokufika abangekho bad, njengoba nje ekwazi uku-release this information, kusho ukuthi bakhona abangekho bad. Kodwa leya mabhizinisi kuzofanele sibe naso isinqumo sokuthi akeke ame anga-operate while kusekhona le unrest esibhekana nayo njengamanje, yokungazinzi kwethu ngalokhu kwesaba esibhekene nakho. Kodwa-ke ngithe-ke angikwenze lokhu kube i-justice ngoba ngila eGoli, ngathi ngizocela ukuthi ngicela bonke emphakathi, noma ingamelwa umuntu oyedwa weSoweto, uTsakane, whoever, amalokishi, even ngisho eThembisa, sizocela ukuthi babe khona abantu bakhona ngole-4 ngo-1 sohlangana eNkandla, khona indawo ethiwa eNkandla, hayi iNkandla e-KZN, eNkandla eduduza, ehlanganisa iduduza neTsakane neThemba. Sizoba khona sizokhuluma. Osomabhizinisi siyacela nabo ke bayinikeze isikhathi babe khona, ngoba sifuna ukuba nendlela ukuthi-ke sizokwazi kanjani ukuthi nabo bazophepha kanjani emabhizinisini abo, kanjalo futhi namasonto futhi azophepha kanjani ukubona ukuthi umuntu ongaziwa oqhamuka ngena ngemoto, sazi ukuthi lowo muntu kufanele aquestionwe before angene ngaphakathi enkonzweni, abone futhi ukuthi yini la iphetheyo ukuze singabi destroyed singazi, unaware. Mhlabeni niwulawule-ke, siyahlangana thina ngolesine. Ngicela kuwo wonke amalokishi eSouth Africa akube khona ama-forums azobhekana nalezi zimo zokuthi asikwazi ukuzobulawelwa ezweni lethu. Sizoyithatha le information sinikeze namaphoyisa ayisebenze, kodwa ngeke sithembele emaphoyiseni. Kukaningi kwenzeka izinto sesazi amaphoyisa kodwa kungenzeki. Sibonile nayo yonke lento ebiyenzeka eKZN naseGoli, sibe nenkinga ukuthi athe saze angayikhiphi information, siyayikhipha manje thina information, nawo futhi mayethola awayisebenze. Mayefuna ukusifonela sikhona lapha ku-076 931 0447. Abamabhizinisi, please make sure ukuthi you don't lose your people. Asifuni ukuba nabafelokazi, asifuni ukuba namakhaya angenabo obaba ngenxa yalesi simo. Each and every information kumele siyishare, nawe ishare-ke le kusukela manje ukuze sikwazi ukustopisha what is happening recently. Amen. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anivikele. South Africa is our home. May God bless you. Jesus. Hallelujah. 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 Ngokunake sizoya emthandazweni njengoba ke ubuye wakhilenga enhlizweni yami ukuyifumana kwami le message into yokuba
lo mthandazo special ngoku njengoba kuzophakama umzalwane wethu njengoba ngokuzosiqhubela emthandazweni bese ngishilo ukuthi thina silwina nabantu silwa nemimoya kwaplan siyayazi ukuthi iplan kaSathane umuntu akekho ndlovu akayiyo indlobongela umuntu but umuntu ungenwa ngumoya wobumnyama umoya wobundlobongela umoya wenyoka umoya kaSathane haleluya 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 ngokunake njengoba sisesivile ke lo myalezo siuvileyo inyani impossible ba inyani lento ne inyani because lena into siyichukumo yenzeka yapha eSouth Africa nyanzelekile ibe yinyani lento ibe yinyani ngoba akumnandanga ayimnandanga lento yenzekayo ayimnandanga yona lento yenzekayo impi ibuhlungu haleluya but yenzeka kuba abantu bathi ngilungisa ufuna ulungisa phendle siyavana nabazalwane and bafuna ulungisa yena uSathane ufuna ukuchitha siyavana nabazalwane so ke ngokunake kufuneke thina sinike idolo nje sithandaze nje sikhale kuThixo iBhayibheli ithi uJesu wabonakalisela ukuze ibe nokuchithakala yonke imisebenzi kaMtsholi haleluya haleluya unako uThixo wethu simkhonzayo uwezoplan zonke eziplanwayo ngoba siyayazi mosibeko yase South Africa kuba ubundlobongela bunike eSouth Africa but ngoba xa usiva lento uSathane uplana more because uSathane ungena ngalento ilizwe aligqiba ngayo haleluya ilizwe ngalinye uSathane unendlela aligqiba ngayo anendlela alilimaza ngayo so isiqalekiso salapha sesinye seziqalekiso uSathane asifakileyo eSouth Africa into makwenzeke izinto ezinje that's why uyinyani leyo kokubana imiphu ijuliwe eSouth Africa kudlalwa ngayo ngabantwana haleluya because umntana ona 12 years uphethe umpesandli haleluya uzolimaza umuntu Sathane unika abantu umoya wenyoka uba umuntu abe nengxaki nomnye umuntu sizwathandaza thina asinayo enye into siphethe uJesu indoda yamadoda ibhuredi yebhuredi haleluya sizwathandaza phakama ndoda kaNkulunkulu sinalamadoda sinale ndoda ingulutho namhlanje uzosikhokela kulomthandazo ukuze simekephini nangesihlahlo singaqali siqhubekeka noma uSathane esithi uzakwenza lena sithi stop uSathane ngegama likaYesu ngoba iBhayibheli ethi esikubophileyo ezansi emhlabeni kuyabothwa nasekhaya ezulwini haleluya akazuka ekhuzelo ezulu fana ukuze ethi sisindiswe akazuka ikhuzelo